Oh boy, which kind thing be this one? Eh? How? Just dey like food wey I don chop don comot for body. Boss. Ah ah. Wetin happen? That work wey I work yesterday, you never pay my own share. You say wetin? You never pay my own share. See, if you no comot for my front by fire, give you kpa like this. Na your mumu na you mad. You dey craze? Na me dey say whether you make you comot. Like now. Wetin happen? You enter person car, carry key, start am. The person come catch you. Wetin you be? I enter person car, start am, the person come catch, wetin I be? I be better thief. Na better thief na I be. Better one. Yes. Okay, you be better thief. Yeah. That one, I be better thief, better thief na I be be that o. Ah, which kind thief be this one now? You be better thief. Yes, I will go play and give DPO if you no pay now. Jesus is Lord. Play and give DPO. Come, come, make we settle am. Come, make we settle am. How much be your money? Give me 15K. 15,000. 15,000. You know what I'll give you? Which day? I want am this evening. I'll give you. I'll give you. That is my savings wey I don do since this week. Now this boy don come collect am. Which kind thing? My mouth, my mouth. I no even use my brain. Small pikin don rip me. Dem dey rip me, rip me, rip me. Even this small pikin wey I put for house don rip.